Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanga Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, uterut ikiussaavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissiviani akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Tassa massakkut Qaqortup arsaatarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlateqqissallugu piareerpugut. TV-mi isiginnaartut tikilluaritsi. Ullumikkut unammersuarnermi inissinniulluni unamminerit kingullersaat ingerlanneqalerpoq, tassani unammissapput K-33 Qaqortuminngaanniit aammalu G-44 Qeqertarsuarminngaanniit. Tassa unammineq una aamma immaqa pingaaruteqarpallaarunnaarpoq, tassa inissereernikuupput. Aqagu ajugaaniuttussat tassaasapput G-44 aamma B-67, taavalu aamma trinngorniuttussat inissivittareerput, tassa K-33 aamma IT-79. Taamaammat malinnaatilimmik uani takusinnaasatsitut aamma inuusuttuaqqat arsartut misiligarneqalerunarput sungiusaasunit misilittagalinnik amerlanngitsunik ilallugit juulut pissanganassapput. Tassa siunissarput qularnanngilaq matumani aallarnisarneqarpoq avammut aamma unammisarneq ingerlanneqartarmat. Tassa uani oqaatigisinnaavarput, G-44-mi arsartut målimiittuat Peter Berthelsen, tassa aamma ullumikkut inuuissiorpoq, soorluuna 26 ukioqalersoq. Taava arsartui inuusuttunnguaq 14-iinnarnik ukiulik Sequsuna Zeeb, sungiusaasuata ernera Kunuuteeraq Isaksen, Angutitaq Broberg, Luka Anaamik, ukukua, utoqqatserpunga, ukukuata ippassaq holdkorti una malikkatsigit taamaanngilaq. Ajoraluartumik uani allattornerit paasinarpiannginnamik. Ippassaq holdkort atugaareersoq allanngortitilaarlugu uani tunniunneqarnikoq. Krydsilersorneri aappaa taagertuuleraluarpakka. Kisianni tassa normut malillugit taagertariaqassavakka, nummer 21, Kelvin Jessen, 33, Sequsuna Zeeb, aajuna arpatassinneqarpoq. Kisianni K-33-miit unisippaat Aqqalunnguaq Abelsen, nummer 2, Nummer 3, Hans Jørgen Muni Reimer. Taavalu kinguarsimasuni aquttuat Mikkel Kvist Willemsen. Aammalu nummer 19, Nuka Abia Broberg. Aajuna målimiittuat Peter Berthelsen. Ilaminni tunisassarsiorpoq, Sequsuna Zeeb arpatassippaa. Aataakui. Avannaatungaani pissangasimassapput. Anaanaalumi. Nummer 3, Hans Jørgen Muni Reimer. Nummer 2, Aqqalunnguaq Abelsen. 44 Norsaq Olrik, aamma inuusuttunnguaq. Tassa siunissami arsartorilerigassarigunnaatikatik G-44-miit tassa misiligarlualaavissorpaat aamma taamatut K-33. Aamma taamatut iliorunarpoq. Tassa aqagu unamminerit pingaaruteqarnerusussat eqqarsaatiginerugunarlugit sungiusaasuisa inuusuttuarartatik uani misilittaganissarlugit arsartippaat, amerlanerpaat. K-33-mi nummer 26, Lars Ole Knudsen. Eskildi Elingskov aamma uani arsaqataavoq K-33-mi. Mikkel Kvist Willemsenip. Hans Jørgen Muni Reimer. Mikkel Kvist aajuna. Kelvin Jessen, Sequsuna Zeebilu periarfissarsingajavikkaluarput. Taakku Norsaq Olrik aamma akiuullualaavippoq. Elingskov. Ari Mikki Jakobsen arpatassikkaluarpaa kisianni G-44 kinguarsimasuisa arsartigeriarlugu aallaqqaataaniit. Hans Jørgen Muni Reimerip siumut arpatassippaa Kelvin Jessen, målimiittorlu kisanngoruppaa Kelvin Jessenip aammalumi målimiittuusup niu akulloqqullugit arsaq torrallavillugu isertippaa taamaasilluni uani unamminermi minutsit tallimat ingerlareertullu G-44 1-0-imik siuartillugu isertitsivoq. Tassa målimiittuusassartertoq Arne Simonsenip niui akulloqqullugit arsaq isertinneqarpoq. Pissanganassaarlu aamma unamminerup uuma ingerlaqqinnissaanut qanoq taanna sunniuteqassanersoq isertitsiangaatsiarput G-44-miit. Tassa taakku aamma nummer 12, Inutsiaq Olsen, aamma taanna 14-inik ukioqarpoq. G-44-mi arsaqataasoq. Sequsuna Zeeb. Eskildi Ellingskovip uuma anisitaa. Aqqa Lynge ingerlatsivoq. K-33-miunillu arsaarneqarpoq, aana Carl Peter Street. Suli. Ivik Birkholm. Aamma arsarlualaavissaqattaartoq unamminerup siuliini. Kingumut kinguarsimasunut aquttuat Bentiaraq Ottosen siumungaatsiaq arpatassiigaluarpoq, kisianni Hans Jørgen Muni Reimerip Arsaq avammut anisippaa. K-33, Carl Peter Street. Kisianni G-44-mi arsaq tigeqqippaa aallaqqaataaninngaanniit. Eqqissivillutik. Qeqqanut inuusuttunnguaq Aqqalunnguaq Abelsen aamma tunineqarpoq. Aqqa Lynge. Målimiittuusoq Peter Berthelsenip siumut Kelvin Jessen arpatassippaa. Uanilu Bent Ottosenip Kelvin Jessen taliatuunut nusullugu upputikkamiuk frispark. Feltip avatinnguani, avataatungaani. Kinamita isimmitsiniarpa, aajuna sassarterpoq nummer 19. Nuka Apia Broberg. 18-inik ukiulik aamma inuusuttoq taamatuttaaq kinguarsimasunik aquttuat. Mikkel Kvist Willemsen aamma taassuma-una naamik. Nuka Apia Broberg iserteriagaa K-33-mi assarpaat. Arsaq avataani animmat indkast. G-44-mut. Tassa G-44 aallartilluarnerusutut oqaatigineqarsinnaavoq uani. Arsamik tigumminninneruvoq, arsarnera aallartinneraninngaanniit. Kelvin Jessen arsarlualaavippoq siuani. Kingumukanneq Aqqalunnguaq Abelsen. Aqqa Lynge, qeqqani aqutsisorisaat massakkut, siumut arpatassiivoq, sequp suna Zeeb, siumut aallariartoq, aajuna Eskildi Ilingsgaardip niuatigut attoramiuk orlutillugu aamma mianersoqqussummik taanna kinguneqarpoq. Tassa periarfissat siangaatsiarujussuarmik tunineqaleraluarpoq G-44. Qujanartumillu tamatuma kingornatigut eqqisseqatigiipput imminnut attulaarlutik unammineq ingerlaqqilerpoq. Timersortartorpalaarnerat nuanneq. Tassa Mikkel Kvist Willemsen isimmitsilluni piareersarpoq naamik nummer 18. Aqqa Lyngep, naamik. Mikkel vil arpatassippaa torrallaavillugu talerpiata tungaanut kisianni iserteriarneqartoq aninngitsoq suli. K-33-mi siumuugaat tigeqqippaa taaka. Kisianni K-33 tigeqqillugu siumut arpatassiipput. Niki Isaksen. Periarfissarsiorniaraluartoq. G-44. Taaka saamiata tungiminnut. Nukannguaq Lukassen. Puilaaraluarpoq atia nassaareqqippara. Aqqa Lynge. Tassiivillutik aallaqqaataaninngaanniit G-44. Arsaq siumut ingerlateqqilerpaa. Siumut arpatassiipput torrallavillugu Sequt Suna Zeeb. Aamma Kelvin Jessen arpapput qeqqanut Sequt Suna Zeeb tuneriaraluarpaa kisianni K-33-miit akimsinneqarlutik arsaq utersaartoq. Kelvin Jessenip iserteriaraluaramiuk avammut anisippaa. Målspark. K-33-mut. Siumut. Isimminneqartoq. Suli K-33-miut siumivaat. Nummer 20 arpatassiivoq. Kisiannili K-33-miut aallajaarpallaarsimallutik utaqqiup massakkut. G-44. Frispark Isaksen, tassa aamma K-33-mi inuusuttuartaas ilaat. Naamik Niki Isakseniinngilaq, tali aana. G-44 aallarteqqaarpoq. Saamiata tungaatigut, sinaatigut. Uterarlugu. Nå, Adam Nielsen, ilumut. G-44-miut arsaq uteqattaartippaat. Talerpiata tungaatigut, unammiffiup talerpiata tungaatigut, nummer 3 aana arsamik tigummivoq, utimut. Arpatassinneqarpoq saamiata tungaani, kisianni angumerineqanngilaq, K-33 ilummut nalutsisussaassaaq. Tassa G-44-mi aamma unamminerit siuliini taanna Nukannguaq Lukassen. Assut taakani saamiata tungaani ingerlariallaqqittarpoq aamma sukkagami. Iluatsingajakkaluarpaa. K-33 målmandimit tunniuteriarlugu taava siumut ingerlaqqilerpat. Tunioraappaat akunnerminni. Siumut arpatassiisoqarpoq kisianni arsaq G-44 tigoqqippaa kingumullu målmandiminnut tunniullugu. Avataatigut talerpiata tungaatigut uterteqqillugu qeqqanut. Målmandimut. Inuuissiortoq Peter Berthelsen, siumungaatsiaq arpatassiivoq torrallavillugu. Qanormita Kelvin Jessen. Aamma naalitallanneqarami. Feltip. Avataatunginnguani. Avataatunginnguani. Frispark. Mikkel Kvist Willemsen. Aamma Nuka Abia Broberg taakkua. Isumaqatiginninniarsaripput kiammi taava iserteriassaqaa. Tassa takusinnaasatsitut seqinnilernikuugami. Taanna målmandip Arne Simonsenip piariarlugu siumut. Ari Mikki Jakobsen taakku sinaatigut ingerlatseriartoq torrallaavillugu. K-33 ingerlatseriagaa Aqqalunnguaq Zeebip imminut arsaataaterujoorput taakku. Kelvin Eliassenip. Lars Ole Knudsen. Eskild Ellingsgaard uani. Kast G-44-mut utimut. Aallaqqaataaniit. Mikkel Kvist Willumsen. Hans Jørgen Muni Reimer. Arpatassiivoq. Kelvin Jessenip angumerinngikkaa målimiittuusup. Arnip. Siumut. Massakkut. K-33-miut aamma suli tigumigallarpaat kingumukanneq. Siumut tunniullugu. Aqqissivillutik ajukua. Målisiornga tungaani utikatsippaat. Orlumummi taava avammut. Eskild Ellingsgaard, Erik Isaksen. Aqqalunnguaq Abelsen. Kisianni taanna pinngitsuli Aqqalunnga uppitinneqarmat dommeri frispark. G-44-mut. Avammukanneq Ulrik. Norsaq Ulrik. K-33-miut arsaq tiguaat. Kelvin Jessen. 16 minut ingerlareersut. G-44 suli ataaseqarluni siuaqqavoq. K-33 isertitaqanngitsoq. Sequ Suna Zeeb arpatasseriarneqaraluarpoq torrallavillugu. Iluatsinngitsuulaaraat K-33-miut siulliuffigivaat. Siumooriaraluagaq iluamik iluatsinneqanngilaq, G-44 tigoqqippaa. Kinguarsimasuni saamiata tungaanut. Nuka Abia Broberg. Sinaatigut ingerlateqqippaat. Nukannguaq Lukassen. Norsaq Olrik. Inuusuttuarartaa taakku arsarlualaavippaat aamma uani. K-33 massakkut tiguaat. Ari Miki arsaarneqarpoq. Tigoqqillugulu. Inuusuttuararpassuit. Jaap, Norsaq Olrik uani aamma arsarlualaavippoq. Ippassarli, ippassaanilu aamma misiligarneqartareernikuugami soorlu una taanna. Arsarnermi peqataallualaalivittareersoq. Tassa ataasiakkaannguani inersimasoqarpoq. Sinneri amerlanerpaat. Torrallavillugu arpatassiipput. Ai. Målit uniulaalaanngualaarlugit. G-44. Nummer qassiuna? Nummer 21. 21. Kelvin Jessen. Tassa periarfissarsingajavikkaluarpoq. Nå. Ai. Aana arriissinnerani isimmilivikka aappaluttullip siulliuffigigamiuk. Pintiaaq Ottosen. Annialaavippoq aana. Atutallanneqarami. Tassa arsaatartut misilittagartertaasa inuusuttuarartatik oqaluutillattaarpaat torrallavillugu. Aajuna Hans Jørgen Muni Reimarip, Norsaq Olrik, taamatullu Aqqa Lyngip oqaloqatigerujoorpaat. Soorlu una paarlaasariaqartumik. K-33 sungiusaassua Karl Rygaard Broer ussersartoq. Aajuna. Taamaattoqalerpoq aamma. Taakku Pintiaaq Ottosen saaffisinnaannalavoq. Niki Isaksen qutsiakkut qeqqanooraa Eskild Ellingsgaardip. Niaqummillugu qeqqanooraa. Pintiaaq Ottosenip arlatissaa nummer 12 aana sanitsinni utaqqivoq isertinneqarnissaminik. Erni Thielesen. Iseriaanaavoq. Arsarneq unikaallinneqariarput. Arpatassiipput. Kisianni Eskild Ellingsgaardip siulliuffigivaa. Siumut Niki Isaksen. Aajuna Nukannguaq Lukassen. Sukkasoorujussuugami saamiata tungaani. Aatsaat. Tassa kingoraartissaanik isertaqarpoq. Nummer 12. Simon Simonsen patiataarpaa. Erni Thielesen iserpoq. Pintiaaq Ottosen paarlallugu. Taakku Pintiaaq Ottosen anniangaatsiaqqigami arsaaffiup sinaanalavoq. G-44 periarfissarsiaqqilerpoq qeqqani. Kinguarsimasunut aquttuat Mikkel Kvist Willemsen. Norsaq Ulrik, avitaatungaanut. Nukannguaq Lukassen, aamma taaka nummer 12. Inutsiaq Olsen, aamma inuusuttuaq aappaa. Periarfissarsingajavikkaluarpoq ilumut aallariarnermini. Nukannguaq Lukassenip qeqqanut. Aqqalunnguaq Abelsen. Aqqa Lynge. Avitaatungaanut Inutsiaq Olsen. Kisianni Inutsiaq Olsen siumut aallajaalaarsimagami. Offside. K-33. Torrallavissuup tunniukkaluarpaa. Piareersarpoq siumut isummitsinialerlunilu. Kelvin Eliassen. Målimiittuminnut. Nukannguaq Lukassenip siulliuffigigaluarpaa iluatsinngitsuulaarlugu. K-33 taaka Carl Peter Street. Nuka Mark Nielsenip iluatsinngikkaa, kisianni K-33 tigeqqippaa, qeqqanooraalu iluatsinngikkaa, G-44 tigeqqillugu siumut. Arpatasseriaraluarput. Nuka Aapia Brobergip aquttuminnut tunuani. Mikkel Kvist Willemsen. Utertillugu saamiata tungaanut. Tassa G-44 eqqissivillutik arsamik ingerlatserusaarput, arpatsitsisarlutillu taakani saamiata tungaani periarfissat atorluartaqattaarpaat. Nukannguaq Lukassen sukkagami. Taakku suleqatigivai Inutsiaq Olsen, aamma taassuma periarfissarsingajavikkaluarpoq Inutsiaq Olsen, kisianni arsaarneqarpoq, K-33 saassusseriataarpoq. Nuka Mark Nielsenip qeqqanooraa, kisianni målimiittuusup. Aajuna arsaq tigivaa, kisianni taanna pinngitsoq. Arlaannik pisoqarsimammat arsaaffigeqqaarneq taakku. Dommerip G-44 arsartuisa ilaat oqaluuppaa. Normua suli ersinnginnami uani. Taakani saamiata tungaani illersuisuat. Nuka Aapia Brobergiugunarpoq, nummer 19-iusoraara. Aap, Nuka Aapia Broberg qeqqanoorneqartoq. G-44-miit siulliuffigivaat. Hans Jørgen Munip. Sequsuna Zeeb. Sequsuna Zeeb ingerlatillualaavissoraluarpoq, arsaarneqarporli K-33 periarfissarsiuleraluarpoq iluatsinnaguli. Nuka Aapia Broberg. Illuatungaanut arpatassiivoq. Inutsiaq Olsen. Iluatsinngilaalli K-33 arsaq tigeriarlugu taava talerpiata tungaanut saassussarfimmi. Siumut. Ari Mikki. Aamma taassuma akisaaterusaaginnarpoq tassa. Illuatungaani, illuatungaani. Kelvin Jessen aajuna. Naamik, dommeri taliminik aalaterivoq, susoqanngilarooq. Erni Thielesen. Nuka Mark Nielsen. Inuusuttuararpassuit nuanniimmi arsarput. Taamaappoq. Utoqqasaartalilaartarlutik. Carl Peter Streetip, Nicky Isaksen. Torrallavillugu Ivik Birkholm. Taaka salloqittariarluni qeqqata tungaanut ingerlatsivoq. Iluatsinnaguli Nukannguaq Lukassenimit arsaarneqarpoq. B-44-mi Norsaq Olrik kingumukanneq. Taava arpatassiipput Inutsiaq Olsen taakku saamiata tungaani. Inuusuttuaraq aamma 14-inik ukiilik torrallavillugu qeqqanoorpaa Kelvin Jessen aamma Kelvin Eliassen. Tassa immikkoortoq siullermi 27 minutsingajalluinnaqqinnaat unammineq ingerlareerpoq. G-44 ataaseqarluni siuaqqavoq K-33 suli isertitaqanngitsoq. 27 minut pilluppagut. Nukannguaq Lukassen. Taakku periarfissarsiorpoq. Lars Ole Knudsenip. Ivik Birkholm. Siumoorivoq. Arimikkip iluatsinngikkaa Nukannguaq Lukassenip. Kelvin Jessen. K-33-miullu arsaariarlugu. Avataatungaanut Iskilli Ellingsgaard. Sequ suna Zeebilu. K-33 suli tiimmivaa. Aallaqqaataaniit torrallavillugu. G-44 kingumoorlugu ingerlateqqilerpaa. Aqqalunnguaq Abelsen. Taakku Norsaq Olrik. Nukannguaq Lukassenimut. Eqqissiivillutik massakkut G-44. Periarfissaminnik ammaaniarsaripput. Kinguarsimasunut aquttuat Mikkel Kvist Willemsen. Målimiittuminnut inivissiortumut Peter Berthelsen. G-44 tunuani aquttuata siumugaa. Sequ suna Zeeb aamma Kelvin Jessen periarfissarsiorput. Nuka Mark Nielsen avataatungaanut. Utimut K-33 kinguarsimasuisa akornanni arsaq teqattaartinneqarpoq målmandimut. Nummer 14, uani tunineqarpoq. Taavalu avataatungaanut, bakki saamiatungaaniit soorluuna arpatassiiniartoq aarimmi kisianni G-44 aamma arsaq tigugaluarpaa K-33-miut maannakkut iluatsippaat kingumut. Ai! Målmandi nangiinnaqalu arraa. Kisianni dommerip fordeli atertippaa uani. Arimikkip kingumukanneq Ivik Birkholmip qeqqanuugaa G-44 tigigaluarpaa kisianni K-33 tigeqqillugu avataatungaanut torrallavillugu Iskilli Ellingsgaard. G-44-miut kinguarsimasuat. Suli K-33-miut tigumivaat. Unammiuffiup qeqqani. Tassa arsarneq uani ajunngivissimik ingerlanneqarpoq, uteqattaarpoq. Inuusuttuaqqat uani takutitsilluarput. Siunissami qularnanngitsumik unammersuartarnerni atit tusallattaartagassagut uani maannakkut takutitsilluartukuluupput. Nuanniipput. Assorsuaq nuanneq takorannerpoq aamma arsarnerat sukkavoq. Assut. Illuatungaanut, illuatungaanullu nikeqattaarluni. Aamma arsaaffik tamaat atorpaat. Tunioraalluartukuluupput. K-33 arpatassariarpoq qeqqanut. Iluatsinngitsuulaarlugu arsaq anivoq hjørne. K-33 saasissarfimmi saamiata tungaani. Qeqqanoorissaaq taakku Niki Isaksen. Qeqqanooriartorpoq. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi minutsit 31 sinnilaarlugit ingerlareerpugut. Unammisut illuatungaani uteqattaarput assorsuaq isiginnaaruminarlutik. G-44 ataaseqaqqavoq suli. K-33 målinngitsoq. Hjørne. Qanormi atorluassavaat, qeqqanuugaa qanormi. Målimiittuusup avammut patillugu siumuugaa. Kelvin Jessen. Kingumukanneq. Sequt suna Zeeb. Saniminut Inutsiaq Olsenimut arsaarneqarpulli. Kisianni aajuna Hans Jørgen Munni. Reimer. Talerpiata tungaatigut siumut ingerlatsipiloorpoq. Sukkaq. Arsaq. Akunniliullugu. Titsimmata K-33 arsaq tigimmivaa qeqqanut. Akersuutilaavissorput aataannguaq. Sakkortuallaalaartumik aporamiuk. Takorinniippoq assorsuaq. Arsarlualaavissorput uani nuannersumik. Siuliini arsartut isiginnaakatsinninngaanniit assut arsaq ingerlatilluarpaat ukua. Taakku Kelvin Eliassenip qeqqanut. Erni Thielesenip aamma tunniuttagaa ajoriinagassaannginnami uani. Carl Peter Street arpatassiivoq taakku. Qanormita K-33 isertitseriaraluarpoq. Målimiittoq qulaatilaarlugu. Nuka Mark Nielsenip. Aana. Qeqqanuugaa attoriarneqanngitsoorami ilaanit. Aamma målimiittuusup. Nå, Brian Egede una utoqqatserpunga, nummer 20. Nuka Mark Nielsen iisorigaluariga. Assigiipajaarami nikisissimagaluarpakka. Tassa aappaluttulli G-44, tungujortullillu K-33. Aqqalunnguaq Abelsen. Siumukanneq Aqqalu Inge. Arpatassiivoq Sequt suna Zeeb. Talerpiata tungaani. Kisianni K-33-miit akimmisippaa. Arsaq avataani anivoq. Brian Egedep Kelvin Jessenimut K-33 arsaq ingerlaterusaarpaa. Erni Thielesen siumut arpatasseriaqqippoq. Taava Eskildi Ellingsgaard. Sequt suna Zeebip ajatallallugu uppitimmagu. K-33 frispark. Aana arseqqarissuuvoq arriitsinnerani. Inuusuttuaqqat takutitsillualaavippoq uani arsarnermi nuanneq. Isiginnaartut aamma nuannersunnguatsiaqaat. Illuatungaani uteqattaarneq aamma sukkanermit. Carl Peter Street. Uani qeqqanoorissaaq. Qutsiakkut avammukanneq. Målimiittoq. Målimiittuusup ajornartorsiutiginagu Peter Berthelsenip tigeriarlugu avataata tungaanut. Inutsiaq Olsen. Ingerlatsivoq. Kisianni K-33-miit arsaarneqarput. Målimiittuusup siumungaatsiaq. K-33 tigeqqikkaa arsaarneqarpulli. Inutsiaq. Aqqalunnguaq Abelsen. Carl Peter Streetillu arsaq tigeriarlugu avataata tungaanut Eskildi. Sequt suna unitseriaraluarpaa kisianni K-33 suli ingerlatsivoq. Uani. Assut aalassaripput. Assut aalassaqaat. Inuusuttorsuugamimmi. Aamma takutitserusussaqigamik uani. Landstrænerilu isiginnaartut nalinagu. Taamaapput. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat isiginnaarama aamma. Takutitsivigerusunneqassooq inuusuttunnguanit periarfissatsialak. Avataatungaanut Iskilli Elingskov qeqqanukanneq Arimikki isertitseriaraluarpoq. Målip qulaatingaatsiarlugu arsaq avataanut angivoq. Uingaatsialaarlugit. Målspark. Tassa 36, 37 minutsingajaat, 37 minutsingajaat maannakkut immikkoortut siullermi ingerlareerput. Suli G-44 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. Aqqalunnguaq Abelsenip kinguarsimasunut aquttuminnut Mikkel Kvist Willemsen utertillugu. Taakku sinaanut. Kisianni arsaq anivoq. G-44 ataaseqaqqavoq. 37 minutsit sinnerpagut. Assorsuaq isiginnaaruminarput. Ivik Birkholm. Taaka. Carl Peter Street tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. Aqqalunnguaq Abelsenip. Ingerlakkaa Carl Peter Streetip. Unitsippaa. Frispark. Indkastertarfiup. Killinnguani. Killinnguani. G-44-mut. Aajuna piareerpoq. Nuka Apia Brobergip. Aajuna nummer 2. Aqqalunnguaq Abelsen taamatut uppitinneqarnermini annitallassimarpasippoq arsaaffimmi nalavoq. Sungiusaasuata Nukannguaq Zeebip taakku ornippaa. Unillatsiarneq atorneqarlualaavittarpoq aamma arsartunit imeriartorlutik. Aamma arpaqigamik malunnartumik. Taamaappoq. Una seqqartaasoqarpoq. Tassa Aqqalunnguaq Abelsen aamma taakani. Kinguarsimasuni iluaqutaalualaavissorpoq. Inuusuttunnguit unammipput ataasiakkaannguanik inersimasertalerlutik. Nuannivissortumik. Aammalu takutitsillualaavissorput tamarmik. Tassa taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Landstræneri eqqarsaatai kaavikkunarput tamassa pinngitsoorani isiginnaarsimassagami. Isiginnaarpoq. Pingasut sisamat qaangiuppata inerittussat amerlanerpaat. Taakku G-44 nutaamik aallartitsivoq, periarfissarsiorput. Nuka Apia Broberg. Aqqa Lynge. Qeqqani aqutsisuat. Aalasaqattaarlualaavissorpoq G-44-mi. Tassa 40 minutsit immikkoortumi siullermi pilluppagut. Mumikkiartornissaq tungaanut. Målimiittuusup tunniuteriagaa iluatsinngitsuulaaraa. Taakku Brian Egede. Carl Peter Street. Ivik Birkholm. Carl Peter Streetimut iluatsinngitsuulaaraat Erni Tillesenip. Arsaq ungasianiit iserteriaraluarpaa målip qulaatilaarlugit. Qulaatilaarlugit. Målimiittuat Peter Berthelsen. Ullumi 26-liillunigooq inuuissiortoq. Taakku sanimut. Nuka Apia Broberg. Siumut arpatassivoq torrallavillugu Kelvin Jessen sukkaqigami. Erni Thielsenilu. Erni Thielsenip arsaq tigeriarlugu Nicky Isaksenimut. Aamma arpatassivoq. Ai, ai, ala. Tuulaarpaat kisianni uani K-32 suli arsamik tigumminnippoq. Kingumut Brian Egedep avataatungaanut tunniuteriagaa iluatsinngilaat. Nukannguaq Lukassen. Eqqissiivilluni aallaqqaataaninngaanniit G-44 qeqqanut Aqqa Lynge aquttuminnut kinguarsimasuni Mikkel Kvist Willemsen. Utimut Nuka-Pia Broberg målmandiuminnut. Mikkel Kvist Willemsen. Aqqalunnguaq Abelsen. SK-33-miit aporsillutik siumut. Presseripput uani. 42 minut sinnerpagut. Qeqqanut Carl Peter Street uani arsarluaqaaq aamma. Taamaapput. Iskilli Ellingsgaard. Akianut Kelvin Eliassen. Aamma arsaattarfiup siumut sanimullu atornissaa naammaginartorujussuarmik tikillugu atorpaat. Taamaappoq inissaqarlutik tunioraateqattaarput kusanavimmik. Qian Egede arpatasseriarpoq siumut toqqallavillugu taakku Ari Miki iluatsinngilaarpaa. Nukannguaq Lukassen. Norsaq Olrik. K-33-mi arsaq tigeqqippaat. Lars Ole Knudsen. Qian Egedep kingumut Kelvin Eliassen. Ivik Birkholm. Kisianni G-44-mi tigeqqippaat. Qeqqanut Nuka-Pia Broberg. Naamillu kukkuluarpoq Aqqalunnguaq Abelseniuna utoqqatserpunga. Nukannguaq Lukassen. Saamiata tungaanut torrallavillugu ingerlaqqippoq. Mikki. Ari Mikkip unitsippaa. Ai. Frispark. Tunuatigut ajakkamiuk frispark dommeri sikkerpoq. Carl Peter Street uppitsinneqarpoq. Nammineq frispark tiginiarpasippaa. Tassa K-33-miit siuarsimapput målsaavani. Qutsiakkut torrallavillugu qeqqanooraa qanermita atorneqassava. Målimiittuusup. Peter Berthelsenip tigeriarlugu. Taakku Niels Lukassen. Niels Lukassen iliaasiit. Nukannguaq Lukassen. Mikkel Kvist Willemsen. Aquttuat qeqqani, Aqqa Lynge. Arpatassiivoq torrallavillugu Kelvin Jessen kisianni Arne Simonsenip arsaq siulliuffigalugu. K-33 tigeqqippaa. Siumut Ari Mikki tunigaluarpaa kisianni paatooqatigiigunarput qeqqani. Nukannguaq Lukassen. Tassa 45 minut siulliit maannakkut qaangerpagut, dommeri aamma massakkut sikkerpoq. Tassa oqarsinnaagunarpoq unammineq nuannivisoq uani isiginnaarparput, inuusuttuaqqat assut takutitsilluarput immikkoortoq siullermi. Aammalu pissanganassaaq immikkoortup aappaata ingerlanerani qanoq arsarneq ingerlaqqissanersoq, tassa K-33 aamma G-44 unammipput, tassanilu muminnermi 1-0-imik G-44 siuaqqavoq. Massakkut unikaallalaariarluta immikkoortup aappaa aallarteqqippat aallakaatitsinera nangeqqissavarput, qujagallarpugut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ipiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Kisiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.